Pandai banget Tuhan berkata sampai ke kami nambah sangu nambah bitaka jepit titi nani barang sapu tangan kok lawenyo sajak kakete dapet panahan tu jari nai bisa bakui palu adikan yang bisa dibali di mana saja lagonyo kita demaha kalau dilipek sagagaman akan tampe nyoi kabanya oh Tuhan kasih tak mungkin tak kita ada sahabat sari salamualaikum Allah dipikir ada abi-abi kamang baraso kabajawe jatuh baraso kabatanai konyan pambadan dari lupanya lanyat tuan kau benyo dilangi bana datang panawan ube dikandung dilanti kapten lain tak mungkin cega oi iyo oh Tuhan
pasan urang lalu nanta ado bana urang lalu indah ado tampe hati lai bana tampe hati ela jawa mengkota karena pamenan urang depalakan Selamat datang Mama Bo, baju tukang salon senior, Mama Bo dari Kemayau, sama-sama dalam buku. Mandendangan kata nyolai kadape sabadulu kana lain badendang awak batiko oi karesonai urang kalawi tolong ada kamadaku dan pasangkan ibarat urang kaman balioto calian-calian mangkoli bali sabab bala dewa itu kini banyak merek manompang oi dicali arah kamasin oi di luar tak doa di dalam lecek bahu kasado onyo kareson iyo lagadang sajo paru Bahagia bantu dia
sabui luak ketigo pertama luak tanah data kedua luak agap ketiga luak 50 luak kampin padang piaman asana tukang